Ӟечбуресь! Эфирын «Иворъёс» адӟытонмы, студиын Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Шаерамы будэтэм етӥнэз кунгож сьӧры вузаны кутскозы. Катонизированный нимаськись волокноез дасяны кыкетӥ линия усьто Юкаменск ёросын. Арлы йылпумъянъёс лэсьтӥз адямиослэсь эрикрадъёссэс утёнъя уполномоченной. Туэ со доры шаерамы улӥсьёслэсь 1000 пала вазиськонъёс вуизы. Эграын асьсэлэн Эйфель башнязы, Колизейзы, Египет пирамидазы, Биг Бен башнязы кылдӥз. Отын «Игринский лёд» элькун фестиваль ортчиз. Александр Бречалов IT-технологиосын герӟаськем удысэ инвестици кыскыны луонлыкъёсын тодматӥз. Со «Инфовотч» компаниослэн группазылэн президентэныз Наталья Касперскаяен пумиськылӥз. Элькун тӧро верамъя, Удмуртия Россиысь 30 улосвылъёс пӧлы пыре, кытын экономика удысэз азинтон понна паськыт кутӥсько IT-технологиос. Та арын 15 миллиард манет котыр уксё берга. Удысын 8600 адями тырше. Шаерамы «ИТ-Вектор» компания «Образование» проект улонэ пыӵа. Отчы 45 школаос, колледжъёс но кык вылӥ дышетсконниос пырисько. Арлы быдэ вузъёсысь 600 пала IT-ӧнерчиос пото. Наталья Касперская Удмуртилы удысэз паськытатон вылысь юрттэт сётыны дась луэмзэс вераз. Шаерамы будэтэм етӥнэз кунгож сьӧры вузаны кутскозы. Со сярысь вераз гурт возёсъя элькун министр Ольга Абрамова. Журналистъёслы министр возьматӥз асьме льнозаводъёслэсь выль продукцизэс. Одӥгаз пуйын пакля, солэн дуныз туж ичи. Нош мукет пуйын катонизированный нимаськись волокно. Таиз паклялэсь ньыль поллы дуногес. Элькунамы сое дасяны кыкетӥ линия усьто Юкаменск ёросын. Мы сейчас отлаживаем этот процесс, и после этого, я думаю, что мы будем выходить на экспорт, потому что, ну, например, партнёры потенциальные из Прибалтики и китайцы недавно приезжали к нам, очень заинтересованы в таком продукте, поскольку это продукт, из которого можно не только делать нетканые материалы, делать ткани, то есть то, что связано с тканым производством, да, но и композитные материалы. Выль арын льнозаводъёс 1500 тонна катонизированный волокно поттыны чаклало. Етӥн будэтӥсь хозяйствоослы элькун несвязанной шуиськись юрттэт сётонзэ азьланьтоз. Ӟеч лыктэм йӧл продукци но сӥль понна туэ производительёс 800 сюрс манет штраф тыризы. Со сярысь элькунысь Россельхознадзорын ивортӥзы. Ӧнерчиос 400 сӥль проба басьтӥзы. Соос пӧлысь 15-яз антибиотикъёс, секыт металлъёслэн сылалъёссы но мукет суретъёс шараямын. Нош йӧл продукци 19 процентэз пӧечи шуыса пусъемын. Куронъёсты тӥяса сиён-юон поттӥсьёсты табере шараяны капчигес луиз. Ар ӵоже ини экспертъёс «Меркурий» нимо федерал сӧзнэтэз уже куто. Ӧнерчиос соя ветеринар ужкагазъёсты эскеро. Производительёс продукцизылы электрон справкаос лэсьтыны кулэ. Кагаз вылын гожтэмъёсыз сано уз басьтӥське ни. Калыклэсь сюлмаськонъёссэ сэрттыны-пертчыны юрттэ адямилэсь эрикрадъёссэ утёнъя уполномоченной. Туэ со доры шаерамы улӥсьёслэсь 1000 пала вазиськонъёс вуизы. Кат вылэ пыкиськыса но общественникъёслэн юрттэмзылы луыса, уно юанъёслы валэктонъёс сётыны луэ. Пыр-почгес Роман Вагинов. Арлы йылпумъянъёс лэсьтонлы сӥзем ужрадын адямиослэсь эрикрадъёссэс утёнъя уполномоченный Вениамин Соломенников вераз: адямиос ӵемгес вуо со доры ЖКХ, эм удысъя но улон интылы капчиятонъёс пумысен юанъёсын. Цель и задача на 20-й год одна: помочь конкретному человеку в решении его конкретных задач. С учётом наших возможностей, с учётом действующего законодательства и с помощью наших прекрасных общественников. Хочу сообщить, что вот при уполномоченном уже 5 лет действует и, на мой взгляд, эффективно общественный экспертный совет. Вераны кулэ, калыклэсь эрикрадъёссэ утён понна нюръяськонын асьме общественникъёслэн ужзы федерациын вылӥ пусъемын. Озьы «Спешите делать добро» медаль сётэмын «Надежда» нимо нылпи инклюзив театрлэн кивалтӥсезлы Константин Мехряковлы. Нош «Инновационные технологии в правовом просвещении» вожвылъяськонын студент Олеся Мухачёва куинетӥ инты басьтӥз. Элькунысь улон юртъёсысь кенешъёслэн огазеяськонзылэн тӧроезлэн Александр Евсеевлэн проектэз Россиысь уполномоченнойлэн ялэм вожвылъяськоназ пусъемын. Со выль амалъёсты улонэ пыӵатон номинациын нырысетӥ инты басьтӥз. Выль амалъёс ласянь вераны ке, со али котькуд пумиськонмес, кудзэ ми котькуд толэзь ортчытъяськом Ижкарын, ми сое ВКонтакте группаын прямой эфир нуиськом, чтобы кин арлыдоосызгес ярато ветлыны асьсэ, как бы, пыдынызы лыктыны, а кин пиналъёсызгес, соос али тоже тросгес но тросгес ЖКХ удысын луо, соос быгато сое учкыны. Александр Евсеев адямиослэсь эрикрадъёссэс утёнъя уполномоченной бордын ужась мер кенешлэн ёзчиез луэ. Валтӥсь ужез соин быдэсак герӟаськемын. Калык ӵемысь ЖКХ юанъёсын лыктэ. Ар ӵоже сюрс пала вазиськонъёс луо. Роман Вагинов, Александр Широбоков, «Иворъёс». Туэ нырысьсэ Шаркан ёросысь дышетон учреждениосысь рос-прос укноосэз, липетъёссэс выльдыны быгатӥзы. Ог 35 миллион манет большой ремонт ӵектос улсын вуиз со ужъёслы. Вуоно арын эшшо 10 миллион манет возьмало на Зюзя, Балтач, Шаркан школаосын но Черкогуртысь 3 номеро нылпи садын укно но липетъёсты тупатыны. Соин ӵош вуоно арын ёросын мукет программаен но тыро-пыдо ужаны чаклало. Милям ещё мукет программа мынэ, энергосервисный контракт нимаське, отчы тоже пырком. Милям ёросмы туж активно отын ужа. Если нормально султӥз ке, ми даже, может, быгатом со азьларе вань шор-ёзо школаослэсь тылъёссэс воштыны, умой мед, нормально, умой югдытозы мед соос шуыса. 2020-тӥ арын толшоре Россиысь Кун Думаын покчи классъёсын дышетскисьёсты пайдалыко сиёнэн сюдон сярысь кат эскерыны поттэмын луоз. Законэз улонэ пыӵатыны улосъёсы 20 миллиард манет федерал субсидиос висъяськозы. Вераськон мынэ нырысетӥ классысен ньылетӥ классозь дышетскисьёс понна тазалыко но ӟечлыко сюдонэз радъян сярысь. Депутатъёс сокъёс но йӧл интые пӧсь сиён понна дурбасьто. Сиён дасяку уз лэзё тазалыклы изъян вайыны быгатӥсь ватсэтъёсты кутыны. 2020-тӥ арын толшоре анай капитал индексациез ортчоз, озьы со 466 067 манет луоз. Со сярысь Россиысь Пенси фондлэн Удмуртиысь ёзэтэзлэн пресс-службаез ивортэ. Анай капиталлэн быдӟалаез берлозэ 2016-тӥ арын будэтэмын вал. Тодады вайто, программа 2007-тӥ арын ужаны кутскиз но 2021-тӥ арын йылпумъяськоз. Та дыр ӵоже Удмуртиын 122 сюрс пала семьяос юрттэтэз басьтӥзы ини. Анай капиталэз улон интыез умоятон, пиналъёсты дышетон, анайлэсь пенсиезлэсь кылдытон, сӧсыр пиналъёсты реабилитация ортчытон понна кутыны луэ. Дэбес ёросысь быдэ вуымтэосты ӧнеръёсын тодматозы. Егитъёсын ужанъя «Вертикаль» центр выль программа дасяз. Сое улонэ пыӵатыны чаклало кайта. Пумиськонъёс, мастер-классъёс выллем ортчылозы. Программа пиналъёслы юрттоз азьланяз уж быръыны, чаклало сое дасясьёс. Котькуд толэзе мукет-мукет площадкаосын возьматозы, кыӵе профессиос пиналъёс быръыны быгато шуыса. И именно соосты мастер-класс кадь ортчытозы. Сэре кин тодэ, может, соос ветлозы со мастер-классъёсы, басьтозы первоначальной сыӵе пызьы мар можно лэсьтыны шуыса но. Со бӧрсьы, может, соос со профессиез ик быръёзы но. Поездэ пуксид, малпан-мылкыдыд быдэсмиз. Удалтӥз Ижкар — Москва поездысь пассажиръёслы. Соос Выль ар азьын аспӧртэм выжыкылэ вуизы, малпанъёсты улонэ пыӵатӥсь вагонэ шедизы. «Вагон желаний» нимын акция кыкетӥзэ ортче ини. Мийым отчы пыриськыны шуд усиз Екатеринбург — Москва поездысь пассажиръёслы, туэ Ижкарын улӥсьёслы. Та улосчиосмы Москва пыр дуннелэн пӧртэм сэрегъёсаз пазьгиськозы, сьӧразы нуозы выжыкыло вагонын люкаськем капчи Выль ар мылкыдзэс вуттозы. Озьы ик тол куазез зэмос лымыен. Куд-ог Россия улосъёсын та вакытэ со воксё ӧвӧл на. Нош кузьымлы котькин но котьку но шумпотэ. Пӧртэмез ӧвӧл пичи пинал яке арлыдо мурт бадӟым шулдыръяськонын яке вокзалын. Уката ик саламез басьтӥськод ке Тол Бабай яке Лымыныл киысь. Выль ар уе трамвайёс но троллейбусъёс Ижкарысь улӥсьёсты но куноосты дунтэк нуллозы. Со сярысь шоркарлэн пресс-службаез ивортэ. Нош Пушкинский ульчаетӥ Широкий проулка дорысен Красногеройской ульчаозь транспорт уз ветлы 20 часысен 3 часозь. Чакланы кулэ расписаниез но. Выль ар уе транспорт шутэтскон нуналъёсы пуктэм радлыкъя ветлоз. 1-тӥысен 7-тӥ толшорозь Пушкинской ульчаетӥ автомашинаос но огдышем сямен уз ветлэ. 19 часысен 20 часозь машинаослы мынон-ветлон дугдытэмын луоз. Кар транспорт нош ветлоз. Со вакытэ ульчаын шулдыръяськонъёс, концертъёс ортчылозы. Выль арез выльдэм культура юртын пумиталозы Алнаш ёросысь Туймыйыл гуртын улӥсьёс. «Культура малой Родины» федерал ӵектос улсын отын тупатъян ужъёс быдэстэмын. Ужъёслэн огъя дунзы миллиард но ӝыны манет. Нырысетӥ солэн люкетэз кутскиз, шуомы, 17-тӥ арын, соку вал воштэмын укноос и липетмы воштэмын вал, нош туэ Фасад бордын ужазы. Милям али клубмы чеберчиськемын, входной группаез воксё выль, сценамес воштӥзы, кудъёсыз укноос кылизы вал, укноосыз но вошъязы, и урдэссэ лэсьтӥзы. Эграын асьсэлэн Эйфель башнязы, Колизейзы, Египет пирамидазы, Биг Бен башнязы кылдӥз. Йӧ скульптураосты «Игринский лёд» элькун фестиваль улсын лэсьтӥзы. Татьяна Трофимова пыр-почгес. Сноровка если есть, то даже не то что сложно, наоборот, это очень приятно. Ну и главное, чтобы инструмент был хорошо наточен. Виктор Яковлев котькыӵе арберилэсь мар ке но выльзэ пӧрмытыны быгатэ. Соин ик йӧн ужан борды бадӟым мылкыдын басьтӥськиз. Таяз радэ скульптураоссэ Египетысь сӥзьыса лэсьтэ. Кибашлы уг ваты, фигура пӧрмытон понна усто тӥрлык сяна, син азе вуоно образэз пуктыны быгатон кулэ. Йӧ но скульптура мед кылдоз шуыса, чыры-пыры арбериослы но саклык висъятэк ӧвӧл. Самой шуг-секыт лэсьтыны ымнырзэ, бамзэ сфинкслэсь. Малы ке шуоно, туж шонер шедьтыны кулэ синъёссэ, ныръёссэ, интыяз мед пуксёзы шуыса. Йырыз туж бадӟым но медаз лу, туж пичи но медаз лу. Соин ик самой секыт вал ужаны ымнырыныз. Эграын йӧ скульптураосын фестиваль радъяны мылкыдзы кылдӥз «Удмуртский лёд» ужрад бӧрсьы. Нырысетӥ фестивале вить кибашлыос пыриськизы. Соос Францилэн, Италилэн, Англилэн, Китайлэн но Египетлэн тодметъёссыя ужазы. Выль ар азьын Эграын улӥсьёслы выжыкыл кылдытон бордын тыршизы. Выль ар праздникез пумитаськом таӵе чебер интыын, милям площадьын, кудӥз ещё чебергес луиз. Та традиция, кудӥз ми тань туэ арын карим заложить, обязательно улыны быгатоз сояз но арын. Самое главное, что в процессе этого фестиваля мы выяснили, что те сотрудники, которые были помощниками наших мастеров, они тоже приобрели навыки резьбы по льду. И вот они же в следующий год, надеемся, что будут тоже заявляться уже как мастера. Нош выжыкыл дунне эграослы усьтӥськиз пеймыт луэм бере. Соку йӧ скульптураос яркыт тылъёсын ӝуаськизы. Татьяна Трофимова, Василий Хохряков, «Иворъёс». Таӵе вал туннэ понна иворъёс. Выльысь пумиськом огдышем дыре. Ӟеч луэ.